ke tau malava ki hotau makatuʻu fakamoʻuiʻanga. Tau ʻaʻahi kiate ia mo e fakamālō. Tau faʻu hiva saame ki heʻene ʻAfio. He ko e ʻOtua lahi ʻa Sihova, ʻio ko e Tuʻi fakaleveleva ʻo e ngaahi ʻotua kotoa. Siʻi kāinga ʻofeina, mou haʻu ke tau hū mo lotu ki he ʻOtua, ʻi he loto houngaʻia mo e fakatōkilalo. Pea tukuange e ngaahi kavenga mo e mafasia ʻoku hohaʻa ai hotau loto. Kae ʻoange ʻa e faingamālie hotau loto ke tau fanongo ki hono leʻo ʻoku ongo mai. Haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku fakaongosia mo mafasia, pea te u fakamālōlō kimoutolu. Ke tau lotu. Meaʻi ʻEiki ʻemau tefua ni ke lotu ki he ʻAfiona. Pea ke ʻunuʻunu mai ʻo hangē ko hoʻo folofola. ʻĒmeni. Folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻa ʻetau ngāue mamafa ko ʻetau lotu ki hotau ʻEiki ʻi he hoʻatā ni. Ko hono 468 ʻo e himi. 468. Ko Sīsū kuo pau moʻona ke tuʻi fakaleveleva. Ne punou pē ki ai kotoa ʻe he faʻahinga mo e lea. ʻE fai ʻa e hū hono huafa hangē ko hono fakamālōʻia. Ngangatu hangē ha kakala ʻo fakatupu fiefia. ʻE tuku pē ʻa e monūʻia ha potu te ne aʻu ki ai. Hangē ha ngoue ueʻina ʻo lahi hono tāpuaki. Veesi fakaʻosi. Ko e ngaahi meʻa naʻe mole muʻa, he hinga hotau ʻuluaki ia, ʻe toe ʻomi he ʻOtua ʻo tufa he fānau tamani. Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti, mau punou atu ki he ʻAfiona. Mau tāpafua ho huafa ʻEiki. Sātai, Sihova, ʻEla, ʻEloha ʻa e ʻAfiona. ʻA ʻEne ʻAfio ʻe moʻui, hā pē mo mole ngaahi toʻu tangata. Ko ʻemau ngaahi moʻui ʻoku taimi siʻi, hangē ha louʻakau ʻemau ngangana. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani, fungani ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku talanoa ki ai ʻa e punake, ʻoku hangē ha moana ʻoku loloto pea ʻoku ʻikai hano takele. Pea ʻoku ngalo hifo ki ai ʻemau ngaahi hia. Pea ʻoku ne ʻufiʻufi ʻemau ngaahi kovi kotoa pē. ʻOfa ko ia ʻoku fakamatala ki ai naʻe mātuʻaki hiki mai ʻo alanga tatau mo kimautolu. Pea neongo e lahi ʻemau ngaahi tōnounou ka ʻoku kei tuli mui mai pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Hā ʻene tuli mui mai, talanoa ki ai ʻa e kau palōfita. Hoko mai ki he kau fakamaau, kau tuʻi, kau fakahoko fekau. Pea aʻu ʻo ʻafeitaulalo ʻa e ʻAfiona, ka ke hifo mai ʻo mau tatau. Ke ke tautau he kolosi, ke foa ho vangavanga, ke tafe ʻa e taʻataʻa ke fakamolemole ʻemau ngaahi angahala. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻemau moʻui he pongipongi ko eni. Neongo ʻemau ʻalu mo foki mei he ʻAfiona, ka ʻoku tafe ʻa e taʻataʻa pea kei mafao pē ho nima mo ho toʻukupu māfimafi ʻo taʻalo mai hako ʻa ʻĀtama foki mai. Pea ʻoku hangē ʻoku mau ongoʻi mā, ʻoku mau ongoʻi ʻoku tūtūkina ʻemau moʻui. ʻEmau tuʻu ʻi ho ʻao, ko e tautapa ʻa e vaivai ki he mālohi, kae tēpū ko e tautapa ʻa e angahala ki he māʻoniʻoni. Ko ia ʻoku mau hū louifia tuʻo tō pē ho lalo vaʻe. ʻApā Tamai ē, fakamolemoleʻi ange muʻa kimautolu. Fafai pē ʻa e Laumālie ʻoku vaivai ʻa e kakano. Ke hemangofua ʻemau moʻui ki he ʻahiʻahi ʻa e fili pea mo e tēvolo. ʻO ngalo ʻiate kimautolu ko ʻemau kei maʻu pē ʻa e mānava moʻui ko e ʻofa mātaʻataʻa pē ʻa e ʻAfiona. Ko ia ʻoku mau kole fakamolemole atu ʻe ʻOtua. Mau hoko pē ko e kau ʻĀtama motuʻa ʻoku ʻalu mo foki mei he ʻAfiona. Mau tala pē ko e kakai lotu kimautolu, ka ʻoku ʻikai ke hā ia heʻemau tōʻonga moʻui. Taimi lahi, mau tō ki he ngaahi faingataʻa pea mau toki kaila ʻo tautapa ki he ʻAfiona. ʻA e taimi ʻoku mau maʻu ai ʻa e faingamālie, pea ngalo ʻiate kimautolu ko e lelei kotoa pē ko e tafe mei he ʻAfiona. Ko ia ai he pongipongi ni ʻOtua ʻoku mau kole fakamolemole atu. Ko e taimi tatau ʻoku fakahikihiki ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō. Koeʻuhi ko e fakalelei ʻoku ke fai. Hā lanu mata e funga moʻunga ʻi he pongipongi ni. Ulo mai ʻa e laʻā pea lave mai hono māfana ke mau ongoʻi ʻoku kei tuli mui mai pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOfa ko ia ʻa e ʻOtua ʻoku fakalelei hā ai ʻa e loto fale ʻo e siasi. Laumālie lelei pē fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Hākai langi tau ʻi he tui kei ano mo haʻa matāpule. Kakai faifekau kae ʻumaʻā hono fāmili. Ongo sētuata kae ʻumaʻā sekelitali mo e kau ngāue ʻa e siasi. ʻI he siasi kau tauhi ʻaho mo e fatongia mamafa ʻoku nau fuesia. Kae ʻumaʻā ngaahi fāmili ʻo e siasi ʻe ʻOtua. Aʻusia ʻemau fānau ʻi he ʻofa mo e kelesi ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau kei moʻui mo mau femamataʻaki. Fakafetaʻi homau maluʻi ko e Tamai Fakalangi. Fakafetaʻi ki he ʻAfiona ʻe ʻOtua. Mau sio pea mau vakai ʻoku kei toka pē ʻo hōifua mo finangalo ʻi he funga moʻunga. Malu pea hao pē ngaahi tuliki. Pea mole ke mamaʻo ke mau hikisia ʻo pehē ʻoku ʻi ai hamau lelei ke tuʻunga ai ʻa kimautolu. ʻA e ʻuluaki Sāpate ʻo e fituʻi māhina ʻo e hifoʻanga ʻo e taʻu. Mau vakai ki he hala fononga, mole ke mamaʻo ke mau pehē naʻe ʻi ai hamau lelei ke tuʻunga ai hamau pōlepole. Ka ko e ʻofa pē ia mo e kelesi ʻa e ʻAfiona ʻoku lahi. Mau lave ai he pongipongi ni. Pea ʻoku taau ke fai homau fatongia totonu ko e fakafetaʻi mo e fakamālō atu. ʻIkai ke ngalo ʻemau lotu ʻe ʻOtua. Fakamālō koeʻuhi ko e ʻofa mo e tauhi. Lave ai ʻa e kakai Tonga ʻo aʻusia ʻa e senituli ua ʻo e lotu ʻe ʻOtua. Neongo ʻa ʻene toki senituli ua ʻe aʻu mai ʻa e ongoongolelei, ka ʻoku ʻikai puli mei heʻemau moʻui. Naʻe talu pē mei he kamataʻanga mo e ʻi ai ʻa e ʻAfiona. Ka ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻemau moʻui ʻe ʻOtua. Pongipongi fakakoloa ko eni ʻOtua, mau hapai atu ki he ʻAfiona ho siasi, hono ngaahi hala fononga. Mau kole pē ki he ʻAfiona ke tuku ke kei muʻa pē ʻo ke ʻeikivaka. He ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha taha totonu ke ʻeikivaka ʻi he vaka ʻo e siasi ka ko e ʻAfiona pē. He ka tuku ʻa e ʻAfiona ki he tafaʻaki, ko e taumuʻa valea ʻemau fononga. ʻOku totonu pē ʻa e ʻAfiona ke ke ʻeikivaka ʻi he vaka ʻo e siasi, vaka ʻo e fāmili, vaka ʻo e fonua, kae taumuʻa tonu ʻemau hala fononga, pea mau iku ki ʻitāniti mo e ʻapi kuo ke ʻalu ke teuteu ai. Mau kole ki he ʻAfiona ʻOtua ko e ngaahi tangata ko Sevāniti, ko e tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā hono fāmili. Fakapaea ʻi he lotu lelei ʻa e ʻAfiona ʻe ʻOtua. ʻIkai ke puli mei he ʻAfiona ʻa e fatongia mamafa ʻoku ne fuesia. Ko e tataki ʻa ho kakai ki he puleʻanga ʻoku ke ʻalu ʻo teuteu ʻe ʻOtua. Fakaʻili ia ia pea ke ʻomi ʻiate ia ha ivi ʻoku lahi fakapulupulu ʻaki hoʻo kelesi ʻe ʻOtua. Tuku ʻene kei hoko ai pē ko ha tauhisipi lelei ki he ʻapi ko Moʻunga Heamoni ʻe ʻOtua. Hoko ai tō fatongia ʻoku fai, ko ha langa tāpuaki ki he loto fale ʻo e siasi pea mo e fāmili. Pea mau lotu ki he ʻAfiona ʻOtua mo e ongo sētuata mo e tuʻu tafaʻaki ʻe poupou ki he ngāue. Tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā e siasi ʻe ʻOtua. Fakaivia kinaua, ʻomi ha ivi ʻoku lahi, kātaki ʻoku lahi. Tō hopo ʻe ʻoku fai ʻi he taʻu ko eni. Sekelitali mo e kau taki ʻe ʻOtua. ʻIsa e kau tauhi ʻaho. Fatongia mamafa ʻoku nau fai ʻe ʻOtua, ko e tauhi ʻa e ngaahi fāmili ʻo e siasi. Mau lotu mo kole ki he ʻAfiona ha ivi mo ha kelesi. Kei fakahoko ʻaki ʻa e fatongia mamafa ʻoku nau fuesia. ʻIkai ke ngalo ʻemau lotu ʻe ʻOtua, siʻi kau toka vaivai ʻoku nau toka pē mei ʻapi. Nau kau mai pē ʻi he ope ʻe ʻOtua. Fakatōtōlaʻā ʻoku nau fai, tuku ke aʻu atu ʻa e tāpuaki ʻa e ʻAfiona ʻe ʻOtua. Fakaivia kinautolu mo e fakatōtōlaʻā ʻoku nau fai ʻi he loto fale ʻo e siasi pea mo e lotu. Talavou pea mo e finemui ʻe ʻOtua, kae ʻumaʻā ʻemau fānau. ʻIkai ke puli mei he ʻAfiona ʻa e hala fononga ʻoku nau fononga ia. Fonua muli ʻoku mau ʻi ai. Fele hono ngaahi fili, hono ngaahi pole mo hono ngaahi faingataʻa. Ka kapau te mau tekaki pē ki he ʻAfiona ke ke fai mai hono tauhi mei langi na. Pea fai ʻa e fakatuʻamelie ki he hala fononga ʻoku nau fononga ia. Fakaava mai e ngaahi matapā faingamālie. Fakaʻuha mai ha ngaahi tāpuaki. Koeʻuhi ko e hala fononga ʻoku nau fononga ia mo e ngaahi feinga ʻoku nau fakahoko ʻe ʻOtua. ʻIkai ke ngalo ʻemau lotu ʻa e ongo ʻapi pōpula, ʻa e ongo ʻapi mamahi. Kinautolu ʻoku tākoto ʻi he mohenga ʻo e mamahi ʻe ʻOtua. Vaka mai ho nima fai fakamoʻui ʻi he foʻiʻakau ʻoku nau folo, vai ʻoku nau inu. ʻA e ngaahi faitoʻo ʻoku ʻai ki honau sino ʻe ʻOtua. Tuku ke huelo pea malama ʻa e sikaina ʻa e ʻAfiona, ʻo tala ho lāngilangi mo māfimafi. Fakatauange pē ʻoku vave pē ha taimi. Fakaʻatā kinautolu mei he mohenga ʻo e mamahi. Ka nau tala loto fiefia ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Kinautolu ʻoku nofo hopoate ʻe ʻOtua. Ke ulo atu ʻa e maama ʻa e ʻAfiona ʻi he poʻuli ʻoku nau lolotonga tofanga ai. Ke nau ʻilo ʻa e ʻahiʻahi ʻa e tēvolo. ʻOku haʻu ʻa e tēvolo ke kaihaʻa pē, maumau mo tāmateʻi. Ka ko e maama ʻa e ʻAfiona ke haʻu ke nau maʻu ʻa e moʻui. Pea ke nau maʻu ʻo lahi ʻaupito. Tekaki atu ʻetau ngaahi moʻui ki he ʻAfiona ʻe ʻOtua. Pehē ki he hako tupu ʻo e fonua, ngaahi faingataʻa fakasōsiale, ngaahi faingataʻa kehekehe ʻoku fepaki mo ia. Mau lotu pē mo kole ki he ʻAfiona. Mau fakatuʻamelie pē ko e ʻOtua ʻoku mau tauhi ai, ʻOtua ʻoku lahi. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faingataʻa te mau fepaki mo ia. He ʻikai lava ʻe he ʻAfiona ke ke hanga ʻo fakaʻali ʻemau ngaahi lotu, ka ke kau heʻemau ngaahi meʻa kotoa. Foki mai ʻa e lotu ki hoʻo sevāniti ʻe ʻOtua. ʻAmanaki ke tūtuuʻi ʻa e folofola ʻi he ʻaho ko eni. Tuku ke fakatoukatea e tānaki mo e tūtuuʻi. Fakalea ʻa e folofola. Kuo ke tuku fufū ʻi hoku loto mo e laumālie ʻe ʻOtua. ʻIlonga ha ngaahi meʻa ʻoku ʻamanaki, ʻoku ʻikai ʻamanaki ke fakahoko, ʻikai hoa mo e finangalo, ke fakangaloʻi ia mo e fakakaukau. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha fekau ʻo e ʻaho ko eni ʻe tala ai ʻa e lāngilangi mo e kolōlia ʻa e ʻAfiona, tuku ke fakahoko ia ki ho siasi, kae tala pē ʻa e lāngilangi mo e kolōlia ʻa e ʻAfiona. Meʻa siʻi mo e meʻa lalahi ʻoku totonu ke aʻu ki ai ʻa e kiʻi lotu vaivai ni. Fakakakato mai ʻe he ʻAfiona mei langi na, he ko e tokaimaʻananga pea mo e māfimafi. Mau kei foaki atu pē homau ngaahi sino taʻeʻamanaki ke ke meʻangāue ʻaki koe neongo ʻemau taʻetaau. Muʻomuʻa ka mau muimui atu ʻo taki ʻemau fononga. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Saame fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni, hā ia ʻi he 45 ʻo e ngaahi Saame. Te tau kamata lau ia mei hono 10 ʻo e veesi ʻo tuku ki hono 17. Saame 45, veesi 10 ki he 17. Tau fakahoko pē ʻi he anga maheni, mo e kole fakamolemole atu, moutolu ʻoku ʻi ai homou ngaahi Tohi Tapu, ʻe ngāue ʻetau kiʻi he ʻaho ni, ka te tau fakakakato pē ʻi he founga anga maheni. Saame 45, veesi 10 ki he 17, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea. Fanongo mai ngā ʻata ʻo kakai, ʻio ke ke fokotuʻu telinga mai. Pea ke ngalo ʻia koe ho kakai, ʻio mo e ʻapi ʻo hoʻo tamai. Ka manatu ʻa e tuʻi ki hoʻo hōifua, he ko hoʻo ʻEiki ia, pea te ke huki kiate ia. Pea naʻa mo e taʻahine taia te ne haʻu mo e meʻaʻofa. ʻIo ko e kakai koloaʻia taha te nau ngāue ke mole ho fofonga. Ko e poto langilangi ʻa e fefine ʻo e tuʻi, ko e faitoto. Pea langa hono fofonga ki ha koula fio. ʻE fola ha fala fakahinohino, ʻi ho hale ʻi he ʻAfio. Ko e kau taʻahine ʻoku muimui atu ko hono tākanga, ʻe ʻomi ai pē ki he ʻAfio. ʻE taki kinautolu fuʻu fefine ʻo te nau hū ki he palasi ʻo e ʻAfiona. ʻE fetongi hoʻo ngaahi tamai ʻe ho ngaahi foha, ʻe ke fakanofo kinautolu ko e houʻeiki ʻi he ngaahi feituʻu kotoa. Ka ʻoku ʻi ai ke manatua ho huafa ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Ko ia ai ʻe tuku ho kolōlia ʻi he ngaahi faʻahinga, ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. vahe 24, te u kamata lau ia mei hono 34 ʻo e veesi, ki hono 38, hiki mei ai ki hono 42, ki hono 49, pea hiki mei ai ki he 58, ki heʻene ʻosi. Sēnesi vahe 24, veesi 34 ki he 38, 42 ki he 49, 58 ki hono 7. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea. Pea ne pehē, Ko e tamaioʻeiki au ʻa ʻĒpalahame, kuo fakamonūʻia ʻaupito ʻe Sihova ʻa ʻeku ʻEiki, pea kuo ne hoko ʻo lahi, pea kuo ne foaki kiate ia ha fanga sipi, mo ha fanga pulu, mo ha siliva, mo ha koula, mo ha kau tamaioʻeiki, mo ha kau kaunanga, mo ha fanga kāmeli, mo ha fanga ʻasi. Pea ko Sela ko e uaifi ʻo ʻeku ʻeiki, naʻa ne fanauʻi ha foha ʻo ʻeku ʻeiki ka kuo ne motuʻa. Pea ko ia, kuo ne tuku ki ai ʻene meʻa kotoa. Pea naʻe fakafuakava au ʻe heʻeku ʻeiki ʻo pehē, ʻE ʻikai te ke kumi uaifi mai ki hoku foha mei he kau fefine ʻo Haʻa Kēnani, ʻa ia ʻoku ou nofo ʻi honau fonua. Ka te ke ʻalu ki he ʻapi ʻo ʻeku tamai, pea ki hoku kāinga, pea te ke kumi mei ai ha uaifi ki hoku foha. Veesi 42 ki he 49. Pea u aʻu mai he ʻaho ni ki he vai, pea u pehē, ʻE Sihova, ko e ʻOtua ʻo ʻeku ʻeiki ko ʻĒpalahame, kapau ko hoʻo fakamonūʻia moʻoni ʻa e fononga ʻoku ou fai, ko eni, lolotonga ʻeku tuʻu ʻi he funga vai, pea ka haʻu ha finemui ki he ʻutu vai, pea u pehē kiate ia, ʻE, tuku mai ke u inu ha huʻa vai mei ho siā. Pea ka pehē mai ʻe ia, Inu pē koe, pea te u ʻutu ki ho fanga kāmeli foki. ʻOfa ko e fefine ia kuo tuʻutuʻuni ʻe Sihova ki he foha ʻo ʻeku ʻeiki. Pea kuo teʻeki ke ʻosi ʻeku lea ʻi hoku loto, mo e ʻiloange ʻoku hū mai ʻa Lepeka, ʻoku hili ʻene siā ʻi hono uma. Pea ne ʻalu hifo ki he vai ʻo ʻutu, pea u pehē kiate ia, Mai haku inu, ʻi ne koā? Pea ne fakatoʻotoʻo, ʻo tuku hifo ʻene siā mei hono uma, mo ne pehē, Inu pē, pea te u fakainu foki hoʻo fanga kāmeli. Pea u inu, pea naʻa ne fakainu foki mo e fanga kāmeli. Pea u fehuʻi kiate ia ʻo pehē, Ko e ʻofefine ʻo hai koe? Pea pehē ʻe ia, Ko e ʻofefine ʻo Petueli, ko e foha ia ʻo Nehoa, ʻa ia naʻa ne fanauʻi kiate ia ʻe Milika. Pea u ʻai ʻa e mama ki hono ihu, mo e ongo lelu ki hono nima. Pea u poupou ʻo hū kia Sihova, ʻo u fakamālō kia Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻeku ʻeiki ko ʻĒpalahame, ʻa ia kuo ne taki au ʻi he hala totonu, ke kumi ʻa e ʻofefine ʻo e tokoua ʻo ʻeku ʻeiki maʻa hono foha. Pea ko eni, kapau ʻoku mou pehē ke fai ʻa e ʻofa mo e moʻoni ki heʻeku ʻeiki, tala mai, pea ka ʻikai, pea tala mai ke u afe ki he toʻomataʻu, pe ki he toʻohema. Veesi 58 ki heʻene ʻosi. Pea na ui mai ʻa Lepeka, pea na pehē kiate ia, Te ke ʻalu mo e tangata ni? Pea ne pehē, Te u ʻalu. Pea nau toki tukuange honau tuofefine ko Lepeka, mo hono fefine tauhi, pea mo e tamaioʻeiki ʻa ʻĒpalahame mo hono kakai. Pea nau tāpuakiʻi ʻa Lepeka, mo nau pehē ki ai, Ngāʻata, ko siʻomau tuofefine. ʻOfa ke ke hoko ko e ngaahi mano lauiafe, pea ke maʻu ʻe ho hako ʻa e ngaahi matanikolo ʻo e kakai ʻo fehiʻa kiate kinautolu. Pea tutuʻu ʻa Lepeka mo hono kau fefine, pea nau heka kāmeli ʻo muimui ki he tangata. Pea ʻave ʻe he tamaioʻeiki ʻa Lepeka ʻo ne fononga. Pea tā naʻe haʻu ʻa ʻAisake mei heʻene ʻalu ki Pea-Lehai-Loʻai, he naʻa ne nofo ʻi he feituʻu ko Tonga. Pea ʻalu ʻa ʻAisake ke fai ʻene lotu ʻi he ngoue ʻi heʻene efiafi hifo. Pea ne tangaki hake ʻo ne vakai, tā ʻoku haʻu ha fononga kāmeli, pea tangaki hake foki ʻa Lepeka, ʻo ne ʻilo ʻa ʻAisake, pea ne hopo ki lalo mei he kāmeli. Pea ne pehē ki he tamaioʻeiki, Ko hai ʻa e tangata ko ena ʻoku laka mai he ngoue ke fakafetaulaki mai kiate kitautolu? Pea pehē ʻe he tamaioʻeiki, Ko ʻeku ʻeiki ia. Pea toʻo ʻe he fefine hono pūlou ʻo ʻai. Pea fakamatala ʻe he tamaioʻeiki kia ʻAisake ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kuo ne fai. Pea ʻave ʻe ʻAisake ʻa e fefine ki he tēniti ʻo ʻene faʻē ko Sela. Pea ne hanga ʻo maʻu ʻa Lepeka mo hono uaifi, Pea ne ʻofa ki ai, pea ko ʻene toki fiemālie ʻa ʻAisake talu e fai ʻo ʻene faʻē. ʻĒmeni. Kole ki he kau hiva. Mālō. hiva, koeʻuhi ko e hiva fakafetaʻi, fakalāngilangi, fakahoʻia. Ko e ʻipiseli ʻe lau maʻatautolu ʻi he hoʻatā ni, ʻa ia ʻi he tohi ʻa Paula ki he kakai Loma, 7 ʻo e vahe, te u kamata lau ia mei he 15, ʻo tuku ki he konga ʻuluaki ʻo e 25. Loma vahe 7, veesi 15, ki he konga ʻuluaki ʻo e veesi 25. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ke talaʻehai ʻoku ou ʻilo ʻa e meʻa ʻoku ou ngāue ki ai, he ʻoku ʻikai ko e meʻa ʻoku ou fie fai, ʻa ia ʻoku ou fai. Ka ko e meʻa ʻoku ou fehiʻa ki ai, ko ia ia ʻoku ou fai. Pea kapau ko e meʻa ia ʻoku ʻikai te u fie fai, ʻa ia ʻoku ou fai, tā ʻoku ou fakamoʻoni ai ki he lao ʻoku lelei ia. Pea ʻi he tuʻu ko ia, talaʻehai ʻoku kei ko kita ia ʻoku ngāue ki he meʻa ko ia, ka ko e angahala ʻoku fale ʻiate au. Seuke kuo u ʻilo ko e meʻa kiate au, ʻa ia ko e pehē ki hoku kakano, ʻoku ʻikai ke fale ai ha lelei ʻe taha. He ʻoku tolotuʻi mai ʻa e fie fai lelei, ka ko hono fai ʻoku ʻikai. ʻIo, ko e lelei ʻoku ou fie fai ʻoku ʻikai te u fai, kae kehe ko e kovi, ʻa ia ʻoku ʻikai te u fie fai, ko ia ia ʻoku ou feia. Pea kapau ko e meʻa ʻoku ʻikai te u fie fai, ko ia ia ʻoku ou fai, talaʻehai ʻoku kei ko kita ia ʻoku ngāue ki he meʻa ko ia, ka ko e angahala ʻoku fale ʻiate au. Pea ko ia ʻoku ou ongona, lolotonga ʻoku te tokanga kita ki he lao ke te fai lelei, tā ʻoku tolotuʻi mai kia kita ʻa e fai kovi. Seuke, ʻoku te kaungāmālie ia mo e lao ʻa e ʻOtua ʻa hoto tangata ʻi loto, ka ʻoku hā kiate au ha lao kehe, ʻoku nofo ʻi hoku ngaahi kupu, ʻo faitau mo e lao ʻo hoku loto, mo taki pōpula au ki he lao angahalaʻia, ʻoku nofo ʻi hoku ngaahi kupu. ʻOiauē, siʻi toki malaʻia kita. Ko hai tuʻu te ne hamusi au mei he sino ʻoku mei ai ʻa e mate ni? Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻa ia kuo ne fai ʻa Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. Kosipeli ʻe lau maʻatautolu ʻi he hoʻatā ni, hā ia ʻi he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ʻi hono hiki tohi ʻe Mātiu, 11 ʻo e vahe, te u kamata lau ia mei hono 16 ʻo e veesi ki hono 19, hiki mei ai ki hono 25 ki hono 30. Mātiu vahe 11, 16 ki he 19, 25 ki he 30. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: Te u fakatatau ki he hā ʻa e toʻutangata ni? ʻOku hangē ha tuʻunga tamaiki ʻoku nofo ʻi he malaʻe, ʻo kalanga ange ki ha tamaiki kehe ʻo pehē, Ne mau tānafa atu, ka ʻikai te mou meʻi. Pea mau hua ʻa e ʻoiauē, ka ʻikai te mou siʻi fatafata. He naʻe haʻu ʻa Sione, ʻo ʻikai keinanga mo faikava, pea nau pehē, ʻOku ʻiate ia ha tēvolo. Naʻe haʻu ʻa e Fānautama ʻa Tangata, ʻo keinanga mo faikava, pea nau pehē, ʻIsa, ko e tama faʻa kai mo faʻa inu kava, ko e kaumeʻa ʻo e kau pōpilikane mo e kau angahala. Ka naʻe fakatonuhia ʻa poto ʻe heʻenau fānau. ʻI he taimi ko ia, naʻe tali ki ai ʻe Sīsū ʻo ne pehē, ʻOku ou fakatonuhiaʻi koe ʻe Tamai, ko e ʻEiki ʻo e langi mo māmani, ʻi hoʻo fufū ʻa e ngaahi meʻa pehē ni mei he kakai ʻoku poto mo ʻiloʻilo, ka ke tatala ki ha kau tamaiki. ʻIo ʻe Tamai, tonuhia ho finangalo ke pehē. Kuo tuku mai kiate au ʻe heʻeku Tamai ʻa e ngaahi meʻa fuli pē. Pea ʻoku ʻikai ha tokotaha ʻe ʻilo lelei ʻa e Foha, ngata pē ʻi he Tamai. Kae ʻumaʻā ʻa e ʻilo e Tamai ʻe ha taha, ngata pē ʻi he Foha. Pea mo ha taha ʻe loto he Foha ke fakaʻilo ia ki ai. Haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku fakaongosia mo mafasia, pea te u fakamālōlō kimoutolu. ʻAi ʻeku ʻioke kiate kimoutolu, pea mou ako ʻiate au. He ʻoku ou faʻa kātaki mo anga fakatuʻa, pea te mou ʻilo ha mālōlō ʻi homou laumālie. He ko e ʻioke ʻaʻaku ʻoku molū, pea ko e kavenga ʻaʻaku ʻoku maʻamaʻa. ʻĒmeni. Kuo pē pea tau hoko ki he himi ua, ko e fakamolemole ki he fānau. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha talanoa kia maʻamoutolu ʻo teuteu mai he ʻaho ni. ʻeta Sunday school was supposed to start today. I'd like to wish you guys all the best for your Sunday school and also for your school and everything you do. May God bless you in school, sports, Sunday school, and everything that you do. Ko hono ua e folofola himi te tau toe hiva ai. Fakamolemole atu malanga. Ka ko e fakamolemole pē, ko e faingamālie ko eni ʻoku ʻoatu. Ko e faingamālie ke tāpuaki e ngaahi moʻui ʻa kimoutolu naʻe hoko mo e ngaahi ʻaho ʻi he ʻaho ni mo e uike ni. Kapau naʻe ʻi ai ha taha naʻe hoko mo e ʻaho ʻi he uike ni pea mo e ʻaho ni, ka kātaki ke lava mai ki muʻa ke tau fai ha lotu fakafetaʻi ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ko e ʻofa lahi ʻi he potungāue, ko e kau tangata ʻi he hokosia honau ʻaho ʻi he uike ni pea mo e ʻaho ni. Ko e puke faingamālie ko eni, ko e ngaahi ʻete malanga, ko e ngaahi lotu, ʻe mau talamonū atu kiate kimoutolu, ko e tau ke mou maʻu ha fiefia mo ha monūʻia, ke tāpuekina ai pē kimoutolu ʻe he ʻOtua, ʻi hoʻomou fononga ko ia ʻoku fai, ʻi he ako pea mo e ngāue. Ko e kosipeli ʻo e ʻaho ni, Maʻake 11:28, ko e lea ko ia ke ʻoatu ʻaki ʻemau talamonū. Ka kiate au kimoutolu kotoa pē ʻoku fakaongosia mo mafasia, pea te u fakamālōlōʻi kimoutolu. Mau fai atu e hiva talamonū ʻo e pē. ʻEiki lelei, ko e mālō atu. Ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻa e lotolotonga ʻo e ʻaho ni. Tuʻunga tamaioʻeiki ko eni, kuo aʻusia honau ʻaho. Fakakoloa moʻui kuo fai ʻe he ʻAfiona, ʻo tau ia mei he pōhili ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Mau fakamālō atu ʻi hoʻo taki fononga hao kuo fai maʻanautolu. ʻI he ʻaho naʻe fakamāvae ai kinautolu mei he mānava ʻo e faʻē. Aʻu mai ki he ʻaho ni, nau lau monūʻia mo lau tāpuaki pē ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau lotu pē ʻEiki ke ke fai tāpuekina kinautolu mo honau ngaahi fāmili. Tuku ke nau maʻu ha ʻaho fiefia mo ha ʻaho monūʻia, hangē ko e talamonū ʻo e ʻaho ni. Fiefia honau ʻaho pea nau maʻu ha moʻui ʻoku fuoloa. Tāpuaki mai kinautolu he ngaahi fua fatongia kotoa pē ʻoku fakahoko. Kae ʻumaʻā foki e hala fononga ki he taʻu ko ia ʻoku hanga mai, mau lotu, kole ke taki fononga pē ʻa e ʻAfiona mai. Fakamonūʻia kinautolu, ke fai ai pē honau tāpuekina mei langi na. Ko e lotu ia mo e kole fai atu ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, pea ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, mālō. Ko hono ua e folofola himi te tau toe hiva ai, ko hono 564 ʻo e himi, 564, mou kātaki ʻo meʻa atu ke tau hiva. Sīsū ne ui muʻa e kakai, haʻu kiate au, haʻu kiate au. Ko e lelei ʻoku kumi ki ai ʻe ʻikai maʻu ʻi māmani. Kau mafasia mou haʻu kiate au. ʻAi ʻeku ioke, ʻo ako kotoa ʻiate au. Hala e meʻa ʻa māmani kotoa. Lepa pē ia kuo foa. Te u lau atu ʻa e 3, 4 pea mo e 5, tau toki hiva fakataha pē ʻi he veesi 5. Siʻi toe loto he fua hoʻomou hia, haʻu kia au, haʻu kia au. Haʻu pea u ʻatu ha fuʻu fiefia, ʻikai ha kei mafasia. Kau ongosia he tau mo e kovi, haʻu kia au, haʻu kia au. Hoʻomou veve lana kuo u ongoʻi, te ne u moʻua ai foki. Naʻa ku totongi hoʻomou angahala. Haʻu kia au, haʻu kia au. Kuo u haʻu eni ʻe fakaʻatā, hui kotoa hoʻomou mala. Veesi fakaʻosi, kau mafasia mou haʻu kia au, haʻu kia au, haʻu kia au. Tali ʻa e ioke moluni ʻaʻaku, ko e mālōlō ʻe maʻu. Kau mafasia mou haʻu kia au. ʻAi ʻeku ioke, ʻo ako kotoa ʻia au. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fānau mo e fanga makapuna houʻeiki. Tapu atu ʻa ʻAilangitau ʻi Tui, Keiano mo Haʻa Matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā hono fāmili. Tapu ki he tangataʻeiki setuata lahi kae ʻumaʻā hono fāmili. Tapu atu ki he tokoni sekelitali kae ʻumaʻā e kau ngāue siasi. Tapu ki he kau tauihaʻa kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili ʻo e siasi. Tuku ke ʻoatu e fakatapu, ngaahi vāsi koula, kau toulekeleka, nau toka pē mei ʻapi, mo ha niʻihi ʻoku tau kau fakataha mei he ope. Tapu ki he kau ʻaʻahi ʻoku tau ʻi he ʻapi ko Moʻunga Heamoni ʻi he hoʻatā ni. Talavou pea mo e finemui, aʻusia ʻetau fānau. Kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakamonū ʻa e koloa kuo tō moʻoku kae ʻumaʻā hoku fāmili ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Potu folofola ʻoku manako hoku loto ke fai mei ai ʻetau malanga he hoʻatā ni, hā pē ia ʻi he lēsoni naʻe lau. Ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi hono hiki tohi ʻe Mātiu, 11 e vahe, pea ko e 28 mo e 30 e veesi, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi lea ko eni. Haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku fakaongosia mo mafasia, pea te u fakamālōlō kimoutolu. ʻAi ʻeku ʻioke kiate kimoutolu, pea mou ako ʻiate au, he ʻoku ou fakakātaki mo anga fakatuʻa, pea te mou ʻilo ha mālōlō ʻi homou laumālie. He ko e ʻioke ʻaʻaku ʻoku molū, pea ko e kavenga ʻaʻaku ʻoku maʻamaʻa. Kaveinga ʻo e māhina ʻoku pehē mai, ko e kelesi fai fie ʻofa ʻa e ʻOtua, ko e ui ke liutava māʻoniʻoni, pea ke tau tulitulifua, ke tau fakahōifua ki he ʻOtua, ʻi heʻetau talangofua ki heʻene fekau. Kaveinga ʻoku manako hoku loto ke fakamaʻunga ki ai ʻa e vahevahe ʻo e ʻaho ni, ʻoku pehē mai, ko e fakahōifua mo e talangofua ki heʻene fekau, ko ʻene tali ʻene fakaafe, pea foki ki he ʻEiki. Ko ia pē ʻe maʻu ai ʻa e mālōlō moʻoni, pe ko e moʻui, pe ko hono fakalea ʻe taha, foki kia Sīsū, ka ke moʻui. Foki kia Sīsū, ka ke moʻui. ʻI he potu tohi ʻo Mātiu vahe 11, ʻoku fakahā ai ʻe Sīsū ʻa e anga ʻo e kakai ʻi hono kuonga. Naʻe ʻikai lava ke fakafiemālieʻi kinautolu. Naʻa nau fakafisingaʻi ʻa Sione Papitaiso, koeʻuhi naʻe mālohi ʻene moʻui. Pea nau toe fakafisingaʻi foki ʻa Sīsū, koeʻuhi naʻa ne feohi mo e kau angahala. Ko e palopalema, naʻe ʻikai ko e pōpoaki, pe ko e tangata naʻa ne ʻomi ʻa e pōpoaki pe ko e fekau, ka ko e loto ʻo e kakai. Pea hili ia naʻe tuku mai ʻe Sīsū ʻa taha ʻo e ngaahi fakaafe mālie taha ʻi he Tohi Tapu. Haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku fakaongosia mo mafasia, pea te u fakamālōlō kimoutolu. Ko e fakaafe ko eni ʻoku ʻikai maʻa e kakai pē ʻoku vaivai fakasino, ka ʻoku toe maʻa kinautolu ʻoku mafasia ʻi he angahala, loto moʻua, loto mamahi mo e kavenga ʻo e moʻui. ʻOku tokoni ʻa e ngaahi potu tohi ʻo e ʻaho ni ke ne huluhulu ʻa e hala fononga kiate kitautolu, ke tau tali ʻene fakaafe, ke tau foki kia Kalaisi. Ko e fakaafe ʻa Sīsū, haʻu kiate au. Fokotuʻu ʻa e kaveinga ʻo e ʻaho ni, foki kia Sīsū, he ʻoku ou tui ko kitautolu kotoa ko eni ʻoku tau maheni lotu, ko kitautolu kotoa ko eni ʻoku tau ʻosi ʻilo pē ʻa e ʻEiki. Ka ko e kakai kitautolu ʻoku tau ʻalu mo foki mei he ʻEiki. Pea ko e fakaafe ʻa e malanga ʻo e ʻaho ni, foki ki he ʻEiki ka tau maʻu ʻa e moʻui. ʻI he talanoa ko ia kia Lepeka ʻi he tohi ʻa Sēnesi ʻo e Fuakava Motuʻa, ko e fakatātā ia ʻo e tali ʻa e ui ʻa e ʻOtua ʻi he tui. Ko e fakamatala ʻa e tamaioʻeiki ʻa ʻEpalahame, ʻa e fakaʻamu hono ʻeiki, pea ʻoange kia Lepeka ʻa e fili tauʻatāina, pea fehuʻi kiate ia ʻe hono fāmili, te ke ʻalu mo e tangata? Pea ne tali ʻe Lepeka, te u ʻalu. Naʻa ne tuku hono fāmili mo hono ʻapi, koeʻuhi ko ʻene tui ki he tataki ʻa e ʻOtua. ʻOku pehē pē ʻa e fakaafe ʻa Sīsū. ʻOku ne ui kitautolu ke tau haʻu kiate ia. Ko e tali ko ia ʻoku ʻaʻau fakafoʻituitui. Pea kuo pau ke ke mateuteu ke liʻaki ʻa e ngaahi meʻa ʻo e māmani, pea liʻaki ho fāmili, ka ke muimui. Ko e tali ʻene fakaafe, ko e foki ki he ʻEiki, ʻoku fai ia ʻi he tui. Talanoa ʻa e Saame ʻi he ʻaho ni, ki he taʻahine mali ʻoku teu ke fetaulaki mo hono tuʻi. ʻOku talaange ke ne tuku ʻa e ngaahi meʻa motuʻa, kae muimui kakato ki he tuʻi. Ko e muimui kia Kalaisi, ʻoku ʻikai ngata pē ʻi hono tali ia ko e fakamoʻui, ka ʻoku fiemaʻu ke ne hoko ko hoto ʻEiki ʻi heʻetau ngaahi moʻui. ʻOku ʻikai lava ke tau maʻu ʻa e mālōlō ʻia Kalaisi, pe maʻu ʻa e moʻui, ʻo kapau ʻoku kei vahevahe hotau loto ki he ngaahi meʻa ʻo e māmani. ʻOku maʻu ʻa e mālōlō moʻoni, ʻoku maʻu ʻa e moʻui, ʻi heʻetau foaki kakato hotau loto kia Kalaisi. Pea talanoa ʻa Paula ki he kakai Loma, ʻa e palopalema ʻoku fepaki fakaʻaho pea mo e Kalisitiane. ʻa e feinga ʻa e Kalisitiane ke fai ʻa e meʻa ʻoku totonu, ka ʻi he taimi tatau ʻoku lahi ange pea mālohi ange pē ʻa e oʻi ʻa e tēvolo mo ʻetau fai angahala, pea hehema ngofua ʻetau ngaahi moʻui. Pea ne toki fakafoa ai ʻo pehē, ʻOiauē, siʻi toki malaʻia kita. Ko hai tuʻu te ne hamusi au mei he sino ʻoku mei ai ʻa e mate ni? ʻOku fakahā ʻe Paula ko e kavenga lahi taha ʻoku tau fua, ko e angahala. Ko ia ai ʻoku hoko ai ʻa e lea ʻa Sīsū ʻia Mātiu ko ha talanoa ʻo e ʻamanaki. ʻOku ʻikai ke ʻomi ʻe Sīsū ʻa e ngaahi akonaki ni, ka ʻoku ne foaki mai ʻa ia tonu. ʻAi ʻene ʻioke, pea ne taki tautolu ʻi hotau nima, ke tau lue fakataha mo ia. Hangē ko e pulu taulua, ke tau lue pē ʻo mamata, kae fai ʻe Sīsū hotau fakamaʻamaʻa. Te ne ala pē ʻo hiki, hilifaki hono uma, te ne tō pē ke ofi, ʻau hono maʻamaʻa, tuʻu totonu ʻo mālohi, faingofua e faingataʻa. Ko ia pē ʻoku ne lava ke toʻo ʻa e kavenga ʻoku ʻikai ke tau mafai ke tau fua. Taimi lahi ʻoku tau omi mo ʻetau fielahi, tau omi mo ʻetau fiepoto, pehē te tau lava fai ʻaki ʻetau tauhi lotu. Tuku ia, falala ki he ʻEiki ʻaki ʻa e kotoa ho loto, pea ʻoua te ke faaki ki ho poto ʻoʻou. He ko ia ʻe maʻu ai ʻa e nonga, ko ia ʻe maʻu ai ʻa e fiemālie, ko ia ʻe maʻu ai ʻa e moʻui. Foki ki he ʻEiki, ka ke moʻui. ʻOku tau moʻui he māmani ʻoku fetuli hono meʻa kotoa ki he mahuʻinga ʻo e koloa ʻo e tautau matelie ʻoku fakafalala ki ai ʻa e moʻui fakaʻaho ʻa e kakai. Pea ko e meʻa pē ia ke fai, he ko e ngāueʻanga ʻoku ne ʻomi ʻa e tokoni ʻi he fāmili, hoko ai ʻa e ngaahi faingataʻa. Many of us feel exhausted by work, by family demands, by anxiety, by trying to meet expectations, by religious performance. Naʻe fakatokangaʻi ʻe Sīsū ʻa e kakai pehē, kakai ʻoku kafo pea ongosia, mole mo e ʻamanaki, pea ʻikai ke ʻilo ha meʻa ke fai. Pea ʻoku ne fai ai ʻa e kiʻi lea fakanonga ko eni: Haʻu kiate au. Ko e fakaafe mahuʻinga taha ʻo e moʻui. Haʻu kiate au. Ko e leʻo ʻo e fakanonga mo e fiemālie. Lolotonga pē ʻete nofo manavahē mo puputuʻu, ʻo ʻikai ʻilo ʻa e meʻa ke fai, kuo ongona mai ʻa e leʻo: Haʻu kiate au. Hangē ha faʻē kuo ne siofia e faingataʻa ʻoku tofanga ai ʻene tama. Haʻu kiate au. Tuku mai ho mamahi ke u fua, ka ke maʻu ʻe koe ʻa e fiemālie. Mei he Fuakava Motuʻa, talu mei he kamataʻanga mo e foaki faingamālie ʻa e ʻOtua ki hono kakai. Ko e ngaahi faingamālie ke fiefia. Ko e faingamālie ke nau maʻu ʻa e fiemālie. Pea ko e faingamālie ke nau feangai ai pea mo honau ʻEiki. Pea kuo tā tuʻo lahi hono toutou fakamanatu mai, ʻoku ʻikai hatau meʻa, ʻoku ʻikai hatau mafai pe ivi he fehangahangai mo e kovi he moʻui ni. Ko ʻetau meʻa kotoa pē, ko e foaki, ko e ʻomi, ko hono tuku mai ke tau tauhi mo tau muimui ki hono finangalo. Ko e ʻaho pē tau pehē kuo tau lava ha meʻa, ko e ʻaho ai pē ia hotau fakamaaʻi. He kuo aʻu mai ʻa e fili ke hamusi, veteki, pea maumauʻi ʻo tufa. Ko e hoko mai ʻa Sīsū ko e toho ke ofi ange ʻa e feinga mai ʻa e ʻOtua ke tau ʻilo ha mālōlō ʻiate ia. ʻI he lēsoni ko ia ʻa Mātiu, ko e fakaafe ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻoku ongosia he fekuki mo e fili, fekuki mo e ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui ni. Kae ako mei he founga ʻa Sīsū, ako mei he moʻui fakatōkilalo ʻa Sīsū. Kuo tau fanongo ki hono fakamatala ʻa e pulu taulua, tau sio ai he televīsone. ʻOku ne toho e palau ʻi he ngoueʻanga, talanoa ki ai ʻa e folofola. Ko e toho ʻe faʻē ʻa e palau pea nonoʻo mo e huhiki he tafaʻaki. Ke luelue pē mo sio ki he ngāue ʻoku fai ʻe he faʻē. Ko e faingamālie ke sio tonu ki he mamahi mo e mamafa ʻoku fekuki mo e faʻē lolotonga hono fua e fatongia. Ko e ʻanaloiso mahuʻinga eni, he ko e taimi ʻoku pehē atu ai ha faʻē, "Tama, haʻu kiate au." Ko e lea atu ʻa e tokotaha naʻa ne ʻosi malaki mai ʻa e ngaahi faingataʻa. Pea kuo tau ʻosi fakamoʻoni pē ki ai, ki he tauhaʻa naʻa ne fekuki mo ia. ʻOku tau ʻalu fiefia ki ai, he ʻoku tau ʻilo te ne fai ʻe ia hotau fakafiemālie. Ko e taha ia ʻoku tau ako mei ai, pea ko ʻene lea mai ko e fakaafe ia ki he moʻui. Naʻe ʻi ai e taimi ne ongoʻi ʻe he ʻOtua, hangē kuo ʻikai ke hounga ʻa ʻene feinga mai ke ʻoange ha fiemālie maʻa hono kakai. Ne fakaongo ai ʻe he palōfita ko ʻAisea ʻa e folofola ʻa Sihova ki ʻIsileli. "Fanongo kiate au, siʻi fale ʻo Sēkope, mo e toe kotoa ʻo e fale ʻo ʻIsileli, ʻa e faʻahinga naʻe fetuku talu homou fanauʻi, naʻe fua talu e fatu ʻo homou faʻē, ʻio, ʻo aʻu ki homou motuʻa, ka ko au ai pē. Pea ko au te u fafa ʻo aʻu ki homou ʻulukina. Ko au kuo u fai, pea ko au te u fua. ʻIo, ko au te u fafa mo fakahaofi. Te mou fakatatau au kia hai, mo fakahoa, mo ʻomi ke tuʻapau pea mo au, ke ma vakavakatatau?" Siasi ʻo Moʻunga Heamoni, ko e taimi ia ʻoku mānava mai ai ʻa e ʻOtua ke fakamahino, ko ia naʻa ne fua mai tautolu mei he kamataʻanga, pea ko hai ia ʻoku toe ʻai ke tatau mo ia? Siasi ʻo e ʻEiki, ko e taimi fakaloloma eni ʻo e moʻui, ʻa e taimi ʻoku mānava mai ai ʻa e ʻOtua ke toe fakamanatu mai ʻa e meʻa ʻoku ʻikai totonu ke ngalo ʻi heʻetau ngaahi moʻui. Ko e efu pē kitautolu, kae mālō mo ia. Ne toe lea pē ʻa e palōfita ʻaki ʻa e lea fakanonga mo e kakai ʻoku nau kumi hūfanga kiate ia. Ka ko haʻa matatali kia Sihova, te nau fakafoʻou honau ngū, te nau puna ki ʻolunga hangē ha ʻīkale, te nau lele ʻo ʻikai ongosia, te nau haʻele ʻo ʻikai vaivai. Fakaʻosi ʻe Sīsū ʻene lea ki heʻene talaʻofa: ʻAi ʻeku ʻioke ʻiate kimoutolu, pea te mou ʻilo ha mālōlō ʻi homou ngaahi laumālie. ʻOku ʻikai talaʻofa mai ʻe Sīsū ʻoku ʻi ai ha ngaahi faingataʻa, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ngaahi faingataʻa. Ka ʻoku ne talaʻofa mai te ne ʻaʻeva fakataha mo kitautolu, pea ʻe maʻamaʻa ʻa e ʻioke ʻi heʻetau fua fakataha mo ia. Ko e ngaahi lēsoni ʻo e ʻaho ni ʻoku ne akoʻi kitautolu. Akoʻi kitautolu ʻe Lepeka ke tau tali ʻa e ui ʻa e ʻOtua ʻi he tui. Akoʻi kitautolu ʻe he taʻahine mali ʻi he fatu Saame, ke foaki kotoa hotau loto ki he tui. Ko e moʻui ʻoku maʻu ia ʻi he kovinānite pea mo e ʻEiki. Ko e fiefia, ka ko ha fiefia ʻoku te maʻu ʻi he ʻiloʻi ʻoku kōpano kakato ʻete moʻui ki he ʻEiki. Hangē ko Paula, ʻiloʻi ʻoku ʻikai ke lava ke tau ikuna ʻi hotau mālohi, ka ʻi he kelesi pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, te ne lava ʻo fai hotau liukavaʻi. Ko ia ʻoku kei tatali mai ʻa e leʻo ʻo Sīsū kiate kitautolu: Mou haʻu kiate au, ka te u maʻu ʻa e mālōlō ki homou ngaahi laumālie. Tauange ke tau tali ʻene fakaafe ʻi he loto hangamālie, ke tau maʻu ʻa e nonga ʻa ia ʻoku mamao ʻi he tatae ʻo e ʻatamai kotoa. Te ne maluʻi hotau ngaahi loto mo hotau ngaahi fakakaukau. Haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku fakaongosia mo mafasia, ka te u fakamālōlō kimoutolu. He ko e ʻioke ʻaʻaku ʻoku molū, pea ko e kavenga ʻaʻaku ʻoku maʻamaʻa. Foki kia Sīsū, ka ke maʻu ʻa e moʻui. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau ngāue mamafa ko ʻetau lotu ki hotau ʻEiki ʻi he hoʻatā ni. Ko hono 534 ʻo e himi. 534. Ko e kalake ʻo e hake ʻetau hiva. Siʻi kāinga ʻalu hē ʻoku fai pē hoʻomou ui. Foki kia Sīsū. Sīsū, ka mou maʻu pē ʻa e moʻui ʻi he taʻataʻa maʻongoʻonga ʻo e Lami mate noa. Ko e taʻataʻa ko ia naʻe ʻuliʻi he ʻakau, ʻe palutu ai ʻa e hia ko e toto fakalanu. Huku ko e angahala, ʻaki kuo fakamaʻa. Veesi fakaʻosi. Sīsū taulaʻeiki lahi, ʻaloʻofa kiate au. Papitaiso ʻi he vai ʻo e Laumālie Tapu. Pea u hū he puleʻanga, nofo mo e loto maʻa. Fakafetaʻi ʻa e ʻEiki, fakatuʻu ʻetau moʻui kuo fai maʻa kimautolu, ke mau kau he uike Sāpate ʻo e fitu māhina. Hala naʻe puli naʻe ʻikai ha meʻa. Ko e fakaʻuli ko e ʻAfiona ia. Fakafelongoaki kimautolu pea mo e māhina foʻou ko eni. Pea mo hono kaveinga ʻoku fai hono poleʻi kimautolu ki ai. Tulituli fua he fakahōifua ki he ʻOtua, mo e talangofua ki hoʻo fekau. Kei fai atu homau fakalotolahi ʻi he fononga ko ia ʻo taimi. ʻOku mau monūʻia ai, ko ʻemau kei maʻu ʻa e faingamālie ke mau kei fanongoa ʻa e folofola, ke fai ai homau fakahinohino, pea mo poleʻi ai ʻemau moʻui, ke mau ʻunu ai pē ke ofi ki he meʻa kuo ala mai ai ʻa e ʻAfiona. Kau fakataha pea mo e takimuʻa lotu ʻo e efiafi ni, ʻi he fakafetaʻi mo e fakamālō atu ki hoʻo ʻAfio. ʻA e koloa kuo ke fufū ʻi hono loto pea mo e laumālie. ʻOtua, ʻa e kaveinga ʻo e efiafi ko eni, ʻa e fiemaʻu ke mau foki kia Sīsū, ka mau maʻu ʻa e moʻui. Fakamolemole atu ʻEiki, homau ngaahi loto, ʻemau fai tuʻutuʻuni ki he ngaahi meʻa ʻoku mau loto ki ai. ʻIkai ke mau fie tali ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona maʻa kimautolu. Ko ʻemau fili pē ke mau fai ki heʻemau ngaahi fiemaʻu. Fai e tōkaki ho tamaioʻeiki kiate kimautolu he efiafi ni. Ka ʻoku mau ongoʻi ʻa ʻemau lavelavea. Ko ia ko e fehālaaki ʻemau fakafeangai ʻo fai atu ki hoʻo ʻAfio. Fakafetaʻi pē ʻa e faingamālie ʻoku ʻamautolu ʻi he tala fungani ʻo e folofola ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ha toe taha te mau maʻu ai ʻa e moʻui ka ko e ʻAfiona pē. Pea ko ʻemau foki kiate koe ko ʻemau maʻu ia hono kotoa. Hoko mai ʻa Sione Papitaiso ia, pea mo e fekau ʻo e fakatomala. Hoko mai ʻa Sīsū pea mo e kelesi. Mau kei fakaʻuhinga pē mo fehuʻia. ʻOku mau kei fakaanga pē he fononga. ʻOku lau ʻEiki ʻe ʻikai ke mau ʻinasi he tāpuaki ʻo e folofola ki he moʻui. Koeʻuhi ko ʻemau falala ki homau poto mo homau ivi. Fakafetaʻi ko e moʻui ʻoku fakatō ki lalo, ʻoku ne fakaʻatā ke tokonia ʻe he ʻEiki ʻa e moʻui. ʻE hangē pē ko e tala fungani ʻo e ʻaho ni, mau ʻalu atu pea mo e ongosia mo e mafasia. He ko koe ia te ke ʻomi ai mālōlō mo mālōlō. ʻEiki, fakamolemoleʻi kimautolu. Ka tōnounou homau ngaahi loto he fai tuʻutuʻuni e moʻui. Toe fakafoki kimautolu kia Sīsū Kalaisi, kae lava ke mau maʻu ai ʻa e moʻui. Fakamālō atu he teu naʻe fai pea mo e Tamai ʻo e ʻEiki, ʻo ne vahevahe mo kimautolu ʻi he efiafi ni. ʻEiki, tuku ke mau toʻo homau koloa, mau foki mo ia. Hoko atu ʻaki ʻemau fononga, fakafoʻituitui, fononga homau fāmili, kae ʻumaʻā e tapa kotoa pē te mau ʻi ai, tuku ke hā atu ai ʻa e moʻui kuo mau maʻu ʻia Kalaisi ʻi he fononga ʻo taimi. Mau hapai atu ʻEiki ʻa e folofola kuo tuku ʻi homau lotolotonga. ʻAonga kotoa pē maʻa kimautolu ʻi he ʻaho. Pea ʻoku mau lotu maʻa e Tamai ʻo e ʻEiki, fai tāpuekina mai ia. Ko ia ko e fatongia kuo tuku maʻana ʻi he loto fale ʻo e fāmili, kae ʻumaʻā foki e fonua pea mo e lotu māʻoniʻoni hoʻo ʻAfio. Hoko ko e sekelitali ʻo e vahenga ngāue. Lotu ʻEiki fai tāpuekina hoʻo Tamai ʻo e ʻEiki, kae ʻumaʻā hono fāmili, tuʻu ai pē ke nau tuʻu kalikali kae ʻumaʻā e ʻAfiona. Ke fua fatongia ʻoku fai, pea ke ʻilo ai pē ʻa e moʻui ko e foki kia Kalaisi, ko e maʻuʻanga ia ʻo e moʻui. Tāpuaki mai ʻaki ia e tāpuaki fakalangi kotoa pē. Tuku ke hoko ai pē ko e mateaki ʻo Kalaisi ʻi he moʻui, e ngaahi fatongia ʻoku falala ki ai ʻa e siasi, fāmili pea mo e fononga. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia mo ʻemau ui ʻoku fai atu ʻi he ʻaho ni. Tali lotu maʻa kimautolu, fai homau fakamonūʻia, fakakakato e meʻa ʻoku ʻikai kakato. Lotu ia mo e kole fai atu ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻIa, ko e nonga ʻa e ʻOtua ia mamaʻo ʻi he tatae ʻa e ʻatamai kotoa pē. ʻOfa ke ne maluʻi hotau ngaahi loto mo hotau ngaahi fakakaukau. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi tuʻumaʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo maʻu ia ʻi he siasi ʻo ʻoua naʻa hiki, kae fai ki hotau ngata. Ua, mālō atu Sekelitali ʻa e ngāue kae ʻumaʻā Kavanoʻo e fonua, tangata malanga. Leaki Fifituʻa, fakamālō atu. Mālō e maʻu tui ʻoku lahi pē ngaahi fatongia. ʻOku kei maʻu ivi ke matatali atu e pisi ʻe lau e ʻaho ki ʻolunga. Mālō, mālō e lotu. Ngāue hohoa, mo e poupou ai. Mau talamonū pē ia ni ko lotu fai, ko e tangata mo e māmā. Ne kei mānava mai pē, fai ʻoku kātoa. ʻI sina tamate ko māmā. Kātaki e fatongia, mau tukituki e vaenga ngāue. Kau atu ai mo e ʻapi ko Moʻunga he ʻaho ni. Ko e ʻapi ʻa maʻu ko e kai fai, vai fai ʻa e ko. Ko e tau ngaahi fatongia, ʻa Pulelulu.